Tūlīt izbeigsies saule. Vēl pirms krasta zaļums paspēs manī ienākt. Tam padoties, atplast rokas, it kā kristu vai lidotu bērnības rītā. Pielipināta dievmātes bildīte skapim ar košneni. Pelargonijas apdrupušos māla podos, smagas kā mūžīgs un tāls tuvums. Ir lietas, kuras pacelt var tikai apskaujot. Strebju piena no alumīnija blodas, tā smala kā stinga lūpa vīrieša, kas nebūs iemīlams, bet skūpstīts tiks tāpat, jo tūlīt izbeigsies saule. Vēl tā liela, apaļa, žāvē apses lapas zaros kā zīdaiņu drēbītes. Manas rokas, divas putu karotes, apspīd tava garā, garā ēna. Eesti keelde tõlkinud Helena Schilf. Kohe saab päike otsa. Veel enne kui rannarohelus jõuab minusse imbuda, sellele alluda, rebida lahti käed, just kui kukkuda või lennata lapsepõlve hommikusse. Jumala ema pildike, kleebitud nätsuga kapi külge. Pelargoonid murenenud savipottides, rasked nagu igavene ja kauge lähedus. On asju, mida tõsta saab vaid embusega. Rüüpan piima alumiiniumkausist, selle äär kui jäik huul mehel, keda armastada pole võimalik, kuid keda suudella tuleb siiski, sest kohe saab päike otsa. Päike on veel suur, ümmargune, kuivatab okstes haavalehti nagu imikuriideid. Minu kätel kahel vahukulbil sillerdab sinu pikk vari.